nende suurepärane tantsutrupp, mis muuses kannab nime Puusa liiges, on tänaseks saanud pärjatud asja toimunud Gymnafesti peapreemiaga. Teie ees on seega just värsked võitjad ja tõepoolest, nagu te vaimate paluvanna, veelikene anda neile ruumi sinna, kuhu te seda ruumi just ka annate. Tantsutrupp Puusa liiges. Nende treenerid on Liis Süda ja Andra Lääts. Ning võidunumber juuniorite ja seeniorite arvestuses Tants ülikooli melu! Palju suuremad
tuttavad nii tegijatele kui pealtvaatajatele. Nüüd aga turvalisemsest tantsima ruttate te ise. Taas on laval Big Band Tartu koos oma armastatud solistidega ja tuletan teile meelde, et teaduslikke põnevaid etteasteid näete täna veel. Üks põnevamaid ja võib-olla ka üks ohtlikumaid annab täna nime üllatus number 4 ja on seega jäetud ka igaks juhuks peo lõpuossa. Kui olete siis veel siin ja ma loodan, et olete, ärge seda kindlasti mitte maha magage.